Hipotesis, Pequeños, Pensadores. Dinosaurios, dragones, pumas, leones y tigres, cocodrilos, hipopótamos y los dinosaurios más altos que tienen la cabeza comen hojas. Y los dinosaurios se van a extinguir por también un meteorito que cae a su lugar y a su tierra. Mataron los dinosaurios muertos. Murieron porque vino un meteorito de fuego. Los cocodrilos comen igual, los hipopótamos. Los monos comen banana, así también pueden sobrevivir y se cuelgan. Pueden dormir en una rama por toda la noche. Los tiburones tienen así la cosa, como si fuera una espada. Los cocodrilos comen cosas. Ya sé. Comen cocodrilos y cuando se ven el cocodrilo y el tiburón se pelean y se pueden matar a otro y a otro. Se pueden matar los dos. Pero cuando se pelea, el tiburón ataca con su aleta y lo corta. Los volcanes, los volcanes hace cuando se mueve la lava, hace que tire la lava y se desprenda. Y que se redita todo, una montaña. Pero adentro tiene un agujero y hace vapor adentro. La lava hace que haga vapor y haga que crezca más el océano. Y también cuando se tiembla como el volcán hace cuando se mueve como si fueras caminando. Se mueve y tira lava y se va así, como en el cielo, como si fuera un meteorito que cae, que fuera el cielo.